you? Who are you? Uyabona yona ngeke ndiyeke unceda abantwana. Ona mafufunyana uzawuphuma ahambe. Uzawuphuma thini ahambe. Abafuna usiqhube sizawuqhuba. Into yalapha ekhaya le ayijiki. This province ihlonitshwe ngaphandle kwezinye iprovince. Ngenxa lento siyenzayo. Kuzofuka umamgunyathana athi uzochitha lento. You lie. You lie. And your friends. You are lying. Sinawe mfowethu, sinawe entwenini. Sinawe mfowethu unaye phi? Ekuqokeni. Nanku sidudla somdanso, zange wapeya apha. Ngumntana kuthi, nanku sidudla, zange ahole. Kodwa amadoda ebehola ahambe ethetha ngamagama wami kakubi. Umuntu efike ngathi liSomalia wamthinta wamenza umuntu. Umuntu ufike engathi liSomalia wamthinta wamenza iSouth African. Emthatha ndifunwa yo obani hayi bayaqopha hayi nto ndifike ekhaya apha uvula amanzi wami eshaweni wenza ulive yo ndinethwa imvula endlini how many liters was waste apha guys paying plus minus 9,000 every month for indlu ongayisebenzisi nefamily yakho ehlala abantwana babantu abangabaziyo abazali babo noma balala betyentoni. You are paying rent, you are providing food, you are providing clothes. Kuzoba umuntu ozawuphakama sinawe mfowethu entwenini. Yo hayi kwamna hayi nami ningathi ninami anisamfuna umuntu othi sinawe anisayithembi into ethi sinawe mfowethu. Umuntu uziqalela into yakhe kwakhe. Uthi qingapha unenwele ziyephu. Yafika apha ndiyakukama ndikunika i-roll on, ndikunika isephu, ndikunika indawo yohlala, ndikunika ibhedi yolala. Wawuhlutha uzibona ngathi unentsulana. Uyahamba uyoma ngami ku-social media. Ayi. Guys, sanufuna usifaka inhliziyo ezikhohlakeleyo esingenazo. Sanufuna usifaka inhliziyo ezikhohlakeleyo esingenazo guys. Uba ndingaya kula shower ndibale nje ndifuna imitha kwamasipala ngola suku wawusenza live ndaluza iilitha ezingaphi zamanzi unethwa imvula endlini wena. Dinethwa imvula endlini. Wow. Guys. Ta uthi awunamanga andifuni manisithi sinawe. Utino nanze. Tino hivi. Evin posile le nantsika yakho brandi bona. Umuntu bakuzoproducer estudio, kuzoproduce uthola umlomo. Lento yoyamntu le into yephondo le guys. Yinto yephondo. Umuntu aqumba uqumbele kuhoyo abanye abantu, kunika abanye abantwana ichance, ufuna kube nguye yedwa. Sinawe mfowethu, sinawe unaye phi? Ngoku happy falls pha igqiba amanzi wami ngawuphi wena? Andifuni lento ithi sinawe mkhuluwe mndoda. Andiyithembi lento ithi sinawe mkhuluwe. Utawuthi yo ya sisingcole seyo. Amjongile.
Mabame aba bantu bathi sinawe ndindodwa. Apha wonke umuntu apha hey yini umntana abantu abanye bayalilisa yena ngamamenemene. Ugozo ngilila inyembezi zemfene. Yeah guys, uface reality. Ngithetha ngabantu basemthatha mina bake bathethe inyani bangabuthethe ubuqoki. Bathatha pictures alentwana bathi before after. Before after. Bamjonga ubunjani. Wenza ubefore no after umjonga ubunjani. Hayi ndifoneliswe Salizwe andinawanga andifuni sibe nawe mkhuluwe andingomkhuluwe andinamanga benithena kulowa sinawe mfowethu uThixo ukhona ujongile siza kumela siliphondo nimmele entwenini nina abaninibulalayo nina sinawe ntwana yam sawufa nawe apho ufa khona hayi madoda bewe ithi bandimosha ungathi ume nam akumwanga nam asimthembi umuntu othi ndime nawe mkhuluwa kwawena ndikutrust anditrust kwawena guys le nto izakwenza kusokola abantwana babantu abanida uncedo from the bottom yenhliziyo zabo abanida uncedo abazali babo ababacengelayo abantwana babantu because ngoku ndiyonyanya bra nento ehleli kule ndawo AV kuthiwa nigqobhela abantu kulo mthatha. Mele yabona yo. Hayi ndifonelisele ngegqwetha mna kwathini. No, kangafonisele ngegqwetha. Ndifonelwe ngumuntu mna wathi MNB ndibona lento ethetha ngawe. Awunayo inamba yale ntwana let me call that nandiyixelele uba ilo yomculo ithini lo yomculo usayine icontract yathini icontract yakho kwathwani into endiyicelayo kawume AV kawume sufuna unimosha into endiyicela yi-1 njengobathi zange wenzelwa nto 12 months zenimbuzo bala 12 months ebelapha eMonti ayona 12 months moya umka ngoku lo muntu umke kule veki pheleyo ubese approach unyaka wesibini lo muntu elapha umbuzo ba kule 12 months ebebhatala irent yamalini ebesitya ntoni xa nohamba ndifune imali endiyichithe kulantwana lantwana ingahambaze ihambe yomisa ngoMNP ngebhithi ezintathu nalapha iyaqoka ithi ayikredithwanga umuntu amnika amandla wonke wathi rana nantsi into dipha abantu ingoma zabantu wenze everything nali igunya lakho mfana wami umtrusta because umane kuhlebela mosuya kubela indaba zabanye uyazigcinela impimpi yakho ezakuphathela indaba kanti ufuna ukulimaza kwale mpimpi yakho kuzobakho abantu abazathi sinawe ntwana yami unaye ntwana yakho unaye kule 12 months ebesitya ntoni ukhona umazi bulapha kana nix ebesityani kule 12 months ebenxiba ntoni akangapeyisi 1.5 ebepoyi 6,000 6k lowo angapoyi 1.5 ndithe yitsho athatha uCapitec wakhe amxhome pha uzobona hayi uthetha kakuhle wena uthi ngeke sukulahle mkhulu into engayifuniyo yilithi sinawe mkhuluwe yo sinawe nangalamini sinawe mfowethu silila sonke sidudla somdanso vele uthi uba hayi ubhuti wami akwanipeyisa na abantu abapeyayo bazodlala ngefeelings zenu abaniyaziyo Western Cape kalo niyatefa qithi hi
Abe kuyimpimpi yam yibi ngixelele babantu bathini benzani. Hayi kakhulu bekuyimpimpi yam yena shem but ke sixabene nempimpi yam ngoku. But angixabananga naye mna. Ananix naye. Guys, funeka sizazi xa siye endaweni siyothini. Le recording label. This is not a funeral parlor. This is not a funeral ntontoni. Hey, kuthiwa ngonomchongwana abangapha kuthi eTranskei. Ngochitha ibhunga, angochitha ibhunga lo. Hambo nithetha kakubi ebantwini kodwa nakunika nemali. Utheni umalume? Umalume akana problem. Umalume siyasebenza nomalume mfondini. Umalume utheni? Alangxaki namalume. Umalume usebenza nami. Umalume ngoku ndimenzela i-collaboration ne-artist azifuna zaseGauteng. Utheni umalume? Indole uniphathele yona nike lahleba nomalume. No problem nomalume. Nomalume siyasebenza ngoku. Wenza i-feature ne-artist azifunayo. Ewe lamla ka-10 awundifuni wena. Didiniwe zimpimpi ziyandijikela ngoku. Bezimani ngoku bezingixelela uba kwathi. Bro ungafika abantwana babantu begcwalise indlu vele ufika ube nomono uba hayi kugcwele apha kukho funeka bagoduke. Kodwa wena uzawushiyeka kodwa uyafika. Mabahamba abanye kugcwele apha mabagoduke. Ngoba thina as producers asikwazi basigoduke ngoba funeka senze sisebenzele ikhampani. Yeyiphi le khampani? Guys, kanitsho lantwana kiniphathele ilist yebeat azishiye apha. Kulo nyaka unenyanga ezininzi ehleli apha. Into egcwele i-album yakhe nokuzimotivate kwakhe. Ndimvulile apha. Uyantshontsha ibeat zekhampani because une-contract uyazithengisa. Wenza imali for himself. Ngapha ecaleni ufuna isalary. No man, no. Wayeke lantoni usebenza noBobster? Nika nimbuza wayemke njani wayeke lantoni usebenza noBobster? Wathini kula khombo babeyiyo? Waphuma njani? Kufana komnye uMaqobe ethambisa apha. Oxokileyo. Wathi hayi ibeat yethu yathi. Hayi sathathelwa ibeat zange sibhatalwe. Ndifuna umazi yena ndifuna umqhumela iproof pha ye7K owanyolukayo ethe ibeat 2000. Yathi ngoma xa ivela umusic video watshintsha wathi hayi le beat makongezwe 5000. Ngenxa yokonqena uthetha samnika la doti. uCapitec akalibali guys. uCapitec ubhala igama nefani. uCapitec igama nefani athi iamount ethile yadepositwa kubanibani. Uthatha ngomuntu uCapitec. Asiguli bra apha kulento siyenzayo apha. Kuba uyazi uba abantu base-Eastern Cape banenyembezi zodlala. Bayathanda ulilo uzawubeka usiza apha kulilwe. Sinawe mfowethu. Sinawe kuloo ntlungu yakho. Ndithe wena mkhulu andiyifuni into ethi. Andiyifuni into ethi sinawe mfowethu. Hayi ndinewari umuntu amthathileyo indaba zakwakho uzawuziva kwenye indawo. Ungabocelebrate yena uthatha umuntu osuka endaweni yenza irisi umke njani kule ndawo. Hayi kwathi xa umke apha kum ke ngoku. Xa umke apha kum kuzawuthini uzawuhamba uyothetha ngamohlobo nam. Hayi Misty waviwe ikhona lento athi ufuna Ndiyawuxelela wena Nikki 7K sayibhatala kwela khashakhash. 7K yayithe ibeat 2000 la doti sayinika. Xa ibona itingoma iseTV